Díomh is míne trais press. Is Mishi Marguerite Tony is unar trais press me agus fáilte go Cashlan Gar is trais press an fuiltear Ilteangach na Gaillimhe agus an céad fuiltear Ilteangach in Éireann. Tá muid anbródú le I lár an Ghaeltach seo agus tá muid anbródú as an leabhar tá fuilteagin in Gaeilge freisin. So, inniu tá ceathair leabhar teachtamach. Grám a chríthú amháin, muin muirealt agus an nónaí. Sin leabhar de fáistí, agus an sin tá leabhar eile agin a self-help book atá astratha ó Béarla go Gaeilge. Níl Gaeilge ag gach scríbhneoir, agus ach tá sim ag gach duine nisin in Éireann sa Gaeilge, agus tá muidir an dó scéal, dó leabhar a astrú ó Béarla go Gaeilge. So, sampla an seo, Dr. Dam Colbert ó Cathair na Gaillimhe agus bhí Dr. Dam's Bedtime Stories aige, agus tháinig an leabhar sin amach agus bhí ceapam 2 nó 4 scéaltain sin agus tógamar 3 cinn in na scéalta sin agus tá 3 leabhar nua agin inis as Gaeilge. Ó mór gach duine sa Gradam, slán!